barak, tantu funsionáriu públiku no estudante sira obrigadu tenke hamriik nakonu iha estrada ibun hodi hein transporte públiku, hetok balun to'o la'o ain hodi bá servisu. Situasaun ida-ne'e akontese tanba stok mina ou kombustivel iha postu de gazolina sira iha Dili laran limitadu tebes. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nian, iha segunda-feira loron 12 fulan Juñu tinan ne'e, katak mikrolet sira ne'ebé halo operasaun iha Dili laran, menus liu, barak mak paradu, tanba la hetan mina, enkuantu pasajeirus barak hein nakonu iha estrada ninin. Taksista Mário da Costa haktuir, iha situasaun hanesan ne'e, halo sira mós difisil atu hetan kombustivel, tanba ne'e obrigadu nia hasa'e presu taksi bele to'o dolar 5, depende ba distánsia. Mas tolu mai Becora ami atu 5 dolar de'it langsung ba Becora ami labele. Tanba mina bain ma kona macet ami lakon. Ne'ebé ami tenke buka gane, estudante sira pare dalan ami pare tanba ami karet taksi pas-pas ya. Hanesan rendimentu ne'e hanesan baibain ka lae, hanesan uluk mina sei estabil, agora mina menus ne'e rendimentu. Rendimentu ne'e tuir mina de'it. Tuir mina be, ne'e mina iha, halai, mina la iha, ami labele halai. Kada vez ami mai kalan. Tuir João Carlos, situasaun ida-ne'e fó impaktu boot ba povu iha rai ida-ne'e. Problema maka komunidade sente iha ita-nia rai ida-ne'e. Ha'u hanoin katak iha ita-nia rai ida-ne'e, ha'u la hatene tanba saida mak sai hanesan ne'e. Buat hotu-hotu ita fó forma hotu, forma hotu, buat hotu-hotu. Iha Timor. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.